Bon, mon ami Tourterelle, je t'avoue que ton défi est très difficile à réaliser. Là, c'est la troisième fois que je m'y prends. J'espère que c'est la bonne. Donc, c'est en lecture que tu m'as proposé par MP. C'est en lecture de Emile Lénigan, Le vaisseau d'or, auquel je vais faire rajouter Quelqu'un pleure dans le silence, Rythme du soir, La fuite de l'enfance. Et donc, je finirai par Le vaisseau d'or. J'ai choisi une musique un peu rapide, c'est peut-être pour ça que je m'y prends à plusieurs fois. Donc c'est parti. Allez. Quelqu'un pleure dans le silence, morne des nuits d'avril. Quelqu'un pleure la somnolence, longue de son exil. Quelqu'un pleure sa douleur. Et c'est mon cœur. Voici que le dahlia, la tulipe et les roses, parmi les lourds bassins, les bronzes et les marbres, des grands parcs où l'amour folâtre sous les arbres, chante dans les soirs bleus monotones et roses. Chante dans les soirs bleus la gaieté des parterres, ou danse un clair de lune aux pieds d'argent obliques, où le vent de charzeau quasi mélancolique trouble le rêve lent des oiseaux solitaires. Voici que le dahlia, la tulipe et les roses, et le lys cristallin épris du crépuscule, blêmissent tristement au soleil qui recule, emportant la douleur des bêtes et des choses. Voici que le dahlia, comme un amour qui saigne, attend d'un clair matin les baisers frais et roses, et voici que le lys, la tulipe et les roses pleurent les souvenirs dont mon âme se baigne. Par les jardins anciens foulant la paix des cistes, nous revenons errer comme de spectres tristes au seuil immaculé de la villa d'antan. Gagnons les bords fanés du passé, dans les râles de sa joie il expire, et vois comme pourtant il se dresse sublime en ses robes spectrales. Ici sont donc nos cœurs pavés de désespoir, sous les arbres cambrant leurs massifs torses noirs, nous avons les regrets pour mystérieux hôtes. Et bien loin, par les soirs révolus et latents, suivons là-bas, de vers les idéales côtes, la fuite de l'enfance du vaisseau des 20 ans. Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif, ses mâts touchés l'azur sur des mers inconnues. La citrine d'amour, cheveux épars, ce cher nu, s'étalait à sa proue au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil, dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre, immuable cercueil. Ce fut un vaisseau d'or, dont les flancs diaphanes relevaient des trésors que des marins profanes, dégoût, haine et névrose, entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Quelqu'un pleure dans le silence, morne des nuits d'avril. Quelqu'un pleure la somnolence longue de son exil. Quelqu'un pleure sa douleur. Et c'est mon cœur. Et c'est mon cœur. Emile Mulligan, 1879-1941.